ព្រះអរហន្តទាំងឡាយមុននឹងបរិនិព្វានតែងតែទៅក្រាបថ្វាយបង្គំលាព្រះដំណាមព្រះភិយជាម្ចាស់ដោយបន្លឺនៅព្រះវាចាថាកាត់ចំណងដូចជាមេដំរីកាត់ផ្ដាច់នៅទន្លឹងហ៎ទន្លីងហ្នឹងហើយទន្លីងដំរីហ្នឹងហើយកាត់ផ្ដាច់នៅចំណងនេះគឺនិយាយអំពីចំណងផ្លូវចិត្តដែលមិនបានជាប់លោកតទៅទៀតទេចំណងហ្នឹងតាំងពីចំណងថ្នាក់កាមាវចរៈចំណងជារូបាវចរៈឬក៏អរូបាវចរៈពាក់ព័ន្ធនឹងចំណងផ្លូវចិត្តនេះពីព្រោះនៅក្នុងរឿងចំណងហ្នឹងព្រះអង្គបានប្រៀបធៀបសួរពិខោទាំងឡាយសត្វប្រជាជាប់វោទូចមួយរើមិនរួចរីឯតំរីនឹងសំបីតែខ្សែពួរដ៏ធំនៅពេលដែលឮស្គរជ័យហើយគេទូងស្គរជ័យទៅស្រាប់តែរើទៅដាច់ចំណងនឹងតើចំណងពួរហើយនឹងចំណងវោតូចនេះណាមមជាង ចំណងវោតូចហើយនឹងចំណងពួរនោះណាមមជាងហ្នឹងហើយតាមពិតចំណងមិនអាស្រ័យតូចឬធំទេចំណងណាដែលរើមិនរួចចំណងនឹងហើយតឹងចំណងណាឬមិនរួចចំណងនឹងហើយរឹងមែនទេធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយបើនៅតែរើដាច់ចំណងនឹងមិនឈ្មោះថាធំទេនេះព្រះអង្គប្រៀបធៀប ប្រៀបធៀបចំណងធំនឹងគឺដូចជាអ្នកកើតនៅក្នុងតកូលអ្នកមានស្ដុកស្ដំមានតំណែងខ្ពង់ខ្ពស់នឹងជាចំណងធំហើយប៉ុន្តែលះបងបានស្រីស្រីរាប់រយដូចស្រីបុតអីនេះអូស្រីស្រីស្រឡាញ់មិនបាច់ទេណាបាច់ថាបានមួយចង់បានប៉ុន្មានក៏បានដែរកូនព្រាមមហាសាលគ្រាន់តែទៅមើលលខោននោះក៏គេសែងទៅហែដល់ 500 អ្នកចងលោកអត់ជាប់ទីបំផុតលោករើរួចទៅបួចំណងតូចដូចជាកូនអ្នកក្រកំសត់អត់ឃ្លានអីមានអីចងច្រើននេះប៉ុន្តែមិនប្រកាសថាក្រនឹងលះរួចទេណាក៏នៅតែជាប់ដែរណានឹងបានព្រះអង្គលើកពីបរិមាណអ្នកបរិមាណអ្នកនឹងផ្ទះនឹងលខោកលខាអត់មានអីប្រពន្ធអត់ស្អាតទៀត ឃើញពិខោសង់មកអង្គលោកទៅបិណ្ឌបាតដល់បិណ្ឌបាតចឹងទៅលោកឆាន់ហើយវាសល់ពីលោកមកវាឆ្ងាញ់ដល់ឆ្ងាញ់សួរលោកម្ចាស់បានចឹងរាល់ថ្ងៃចឹងគឺបានចឹងហើយធ្វើម៉េចបានកាន់បាតដើរមកត្រួសទៅបានពីអីក៏ស្រួលម៉េចហើយខ្ញុំកណារនេះធ្វើផងជីកផងរស់ផងជួផងទម្រាំតាបានអូយកណារសុំបួសដែរមកហ្នឹងបួសបានតែប៉ុន្តែអ្នកត្រូវរៀនកិច្ចដែលត្រូវធ្វើណា អត់ធ្វើអីខ្លះត្រូវក៏សក់តណ្ដប់ជីវរចឹងទៅត្រូវរៀនវិន័យវិន័យនេះវាអញ្ចេះអញ្ចេះអញ្ចេះធ្វើនេះមិនបានធ្វើនេះមិនបានធ្វើនេះមិនបានដល់ឃើញខបដិវត្តវិចារណាអោះខ្ជិលឡើយនៅមួយប្រពន្ធអញ្ញាតំបងឡាយឃើញប្រពន្ធស្អាតផ្ទះមិនស្អាតក៏តទៅបួសគ្មានអីឲ្យឡៃទេដល់តែពេលឃើញថាបួសទៅវាតឹងចេញចេញចេញចេញចេះហើយនៅជាមួយប្រពន្ធវិញផ្ទះដែលលខោកលខៈប្រពន្ធអត់ស្អាតហ្នឹងព្រះអង្គថាជាចំណង
Hiểu lẽ chân chia chùm non vô cả đói chia chùm non pua cả đói sầm khăn cứ nẹ nâng miên cầm lăng rơ rùi chứ tăng rư mình tăng cứ nở lỡ cầm lăng nẹ rơ chân chùm non tầng ọt nâng ạ bè rôn lục lè đạch tiếng nâng ạ đại hà tha mình miên chùm non bàn cạch bà đạch nữ chùm non nhớ lẽ nhớ lẽ nâng ạ hay nhận nhôm nâng ạ chùm non chật miên rương môi tiệt đài bẹ bòn rương chùm non nâng vì khó tự bàn bạc khuyên kì chập chọn cho một khói dặn tăng hãy từ xua bảo ông thà ta khăn ông lục này miên chùm non ấy đã vừa tăng chiêng nắng bảo ông thà khăn ông lục này nẹ bài tặng lái mình hay chùm non sai chùm non đai chùm non khăn ông nắng thai chi chùm non tăng này vì bố tăng dặn ná vì miên sao chạ
tăng chẳng na vì miền cồn lư có bàn tay chấm non mũi đại tăng hai bất chỉ tăng hai lùm bạ sai cứ chấm non chật chấm non chật nên nghe bàn bỏng lơ cái đường pi à tây ta chết bỏ bỏng nương ấy lục cát mau chia từ cô nè sai tham mật đai hay nơi chấm môi mật đai tăng chật thà nơi bẩm ra mật đai là hô bẩm mật đai làm tới lục tục bù hà vấn đề mật đai nên chèo khai đại bùi thật máy chèo xua nhôm thà đấy khai đại bùi giỏi năng à, bình thản chẳng đâu tham ăn miên bom bồn chờ nữa, bữa sau nằm miên tầm này ấy vừa cua tập phì đây, đành chẳng tới, mai che bọc khom ao vô bọc buôn phù cọt hạt cọt mụn sạp từ nâng bàn khơi côn bọc xa khơi cà bọc to vùng tơ cô lấy tới cọt sờ bài chặt bọc khom vô tới cầm hiền bọc cày. Vẫn là đạm mô khá nê dù môi bộ phố nó bạp tiết nè. Nhưng vô nó vô tàm mai tha tiết nè. Tàm mai xa lắp trong tục bú hơi phẹp hào vậy. Bạp chẳng tiết nè. Vẫn là vô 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 tốc vì miền cồn. Nên là mái của xa lắp tử ấy miền cồn miền tì bùa. Đồng mềm tì bùa bạp tha bóng bạp ai ta tàm mai xa lắp bóng tục bú hơi. Bạn bộ phố thắng nhông miền tục khọt ấy bần mơ bùa khá nhông mơ. Đại chật đại hay. Đại chật đây màn ấy chạm côn cả thời sân thơ à chân có bàn này nữa có bàn đấy đọc côn và sâu đây tật lệ rồi gran ấy hơi đốt phơi ấy hơi lìa tiệt này lâu sàn nhà cho hấp ấy nè thà cả côn hái à bóng tự bú hả cho không miên tự thả ấy bần mừng này mà côn nó tu chân nhom thôi ấy cả màn ấy chạm côn rừng đầy rừng trường tịnh đại nó chọp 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 à chọp tùm rôm tật côn rừng đầy rừng chớn nâng cứ chi chùm non nè chùm non nó việc bay bạc cà chùm non khả mai dân phư bị thi tròn đầy nữa bọc đầy bọc bốn tròn đầy hốt đập cả plain cả chọn đại côn dớn á nữa, chọn bỏ tiếp vào này chọn nè nó, đôi bị chọn xem ma chứ, nè hay đào tập bàn, trọp sầm bàn máu chọn trường, từng nè du bàn đấy chọn tè chọn sầm bay, mệt nè, nè nâu lưu nâu ấy ắt sơ khóa lấy ăn mai nâu tè, đọt khay chưa mà chặt tè, kịch tè, kịch nè chọn trường chọn đó tập ban cồn mới tròn cò là dương xạ mới tới đập vào cồn mùi hết tròn đầy quạt được rồi tròn trường tiết tròn cò tiết rơ mày nghe gì mền đấy được tham ăn đấy chỉ tập đa ban mà khai cái đói pi khai cái đói mau pi ập chộp cho non nòng ấy nè mền hết nâng à tròn đâu na tròn từ na sẽ lấy chất tham ăn đừng ở hòn ngay nè nâng à mà man khai của bạn vì không biết nên là tất tưng phơ bong ơi dù mẹ ấy. Mên đấy. Nâng à. Vì sẵn lạ chẳng. Anh nhận dấu màu sẽ đạp thôn ấy mơ màu nhận như thế này. Côn màu bị riêng vinh vừa mạch mà. Chùm non chất đi nữa. Đôi xài khai nhận như có khai nhé. Nâng à. Khai nâng tu bay bà lai xài quên bà nà cả đó. Vì chơi ta hót à. Chơi ta hót à. Hó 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 hó. Ốc xài. Nâng à ốc xó lắm. Màu bình. Nâng à chùm non nông lúc này hình chẳng. Chùm non đôi trọp sầm bát chùm non côn của hình chẳng. Chùm non nông phúc của hình chẳng. Tu bay tơ cát tê vada tơ cát prum mà lúc. Khu bà nà cả đó. Ta nơi chọp chùm non toàn là hà ní. Bà ra cót chía. Thế lẹ màu bình nâu bê để ốc cầm lăng xó lắm. Từ tê và đa cái đó, ốc cầm lăng bón trâu thì thật lẹ máu. Vậy nha. Hay bởi chân thầm ôi thật lẹ từ vinh, vì tôi thì đạch xài nó. Tụi bây giờ thật lẹ của thật lẹ không tì đợt tí, vì mình máu còn lấy đó. Đà là. Tay bởi nâu xài, và cót chia màu còn lấy từ đà. Nâng chân. Thầm ai rõ ngay nâng nhìn nhông khơi nhìn chân, thầm mình chỉ ca lẹ bóng sở, nâng mau bị ọt miên ảnh chân. Nâng bơm miên đây nâng bẹp màu vọt mà rúi cho mình đằng
chỉ riêng bật bằng sầm đáy nhá, bằng thật tăng na nưng, vì ở đây việc chướng ở đằng trâu chân non thế, ở đằng ta chọp chân non thế, bên đây tôi nam rồi thế, mền đấy, mền đấy, nhận nhau mà nói mà định đi, đại tôi na ở cả là cho nam được tham à đấy, nưng à. Cứ nơi lơi chất bọc luôn anh chẳng việc ở miền là chìm non nên phân chìm non xe miền chìm non vọt đây anh nó có chìm non này phân là chìm non việc thu chiều nâng tích của chìm non nâng là na thôi chìm nước của bàn tay chìm non chỉ bắt đây chìm non chỉ bắt buồn chìm non chỉ mai chìm non chỉ ở nấy ô bà này mày nấy tầng nấy tầng à hả thế chìm non nâng tầng bên bên nằm sâu cuội khai xót này bậc khai đi con mình tàu đây nát vì bố vì chỉ chùm nón có bàn tay khăn ông chặt dân vì nhìn dù lẽ vì chỉ chùm nón vì chỉ cửa thân nạ bất có bàn tay hết ấy bàn chỉ sạch lục ọt khlai tham ông bí vì nhìn cho bà to xong xa rồi vọt mà hơi đôi thân nằm nhìn nó bê để dân ọt toàn nhìn dân khlai nè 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 chồng vô thân nằm nhìn mà chả dân dân khlai nè mê nế mò bí ấy ọt nhìn chân nè nè chồng vô mà chả dân dân bất chế khlai tại bởi nhiên hơi đăng thà về kêu thân này hãy ở về một cái nhiên ca một con nhiên tân này ha nên mình để nhiệt nhau mà tham ái con đâu ta nhiên như này nhiên pin ca thành nhiên tăng cái chuyện môn mò mày chắc mà chỉ là lùi nực kề khạc là đại chuẩn cả bạn xuống luôn này ta vì miền đại tự cho cha miền đại tự xây thà về ở đây anh chặt nhưng mà mau pin này thà mau pin môn mò giờ là nhiên như vậy hay đến nấu ban ấy đại ca sừng ruộng tê đại ca prong bị giặt đại ca bị cha ra na thô và chè nấu nung nè bờ mình chân bọn bệnh ham bị khọt tê và non xua bọn tham mệt bò bớt bọn đại chìm ran tao bị khọt sóng trâu thưa mấy chìm phu sấy sấy nên ngày ban bọn thả cùng mở mục đó này chân con này nhìn em sẽ đập bẹp bẩn nắng xua thật chật lộ đừng về mệt ban chỉ bọn mỏi mở mục viên đâu ta sốp đâu ta tiền đôi ta bỏ sọ trong nè mềm đấy nâng ấy ọt đắng ấy bạp tròn ta chắc chắc nâng ấy chẳng ấy tích tao với cả rương rao ở đây lộn chê lộn cho thay với khmer rừng ấy chậm lại cái xu p để lột thua khâu trên nơi này Massachusetts Boston ấy cái mà xu tham mà phê tham ta để con vô liền mạnh thay với khmer vô liền mạnh để thay rừng nó rừng sát lột đang tầm mỏng việc miền ấy chậm lại thế bao mình sừng ruộng bao mình phải giặt quên trong ai nè vô lắm quên trong ai nè vì miền rừng ấy phải pro lột miền toàn chỉ bèo rò hòn này nè mền đấy nồng ơi mà gì vậy muối ở mấy anh nhận nhôm nó ô xử lý nắng chiều mà xù nhôm ra đây thật lốp cặp mấy này bu nè tham ai chơi thật cặp mấy đúng không ạ bạn là cặp cả chó cắt chết ấy nung nung lâu đâm bên nè clát chết tụ sưu tạc cắt tụi nè chắc chắc có họ tạc cắt tụi khom lăng phía ấy clát chết tụi chuông chết tụi đào rô rô m khơi còn có họ mà tham tiếp xong xây tụi chim a xì ốt ấy chót chót mấy chấm khơi là lộ sắc tụi vô bỏ buôn thế ấy rương thom ở đa rương sầm manh thom ở đa so nâng nè mền đấy nâng à thom ở đa nâng à nâng à ơi nư nè sọc cầm nát máy bên này vui lột từ sụn mồn cả ai tiền đâu sọc sẹo cầm chỉ đá mồn mồn chứ nè đập về lột lẽ tất cả bàn với tung mồn được nó khơi lột ở chân tôi không ai biết tia đây sao anh xem anh ta cắt đâu từng ó cái thời chân nè xong cái má tôi thành vậy má chân để dây thà cái lá này mình thà bờ sông mình thà bắp bờ chết mình thà nhiệt nhôm
đôi nhận nhôm bạch mơ ấy thế mơ tập luôn anh can sa lai nâng mình can sa lai chẳng chết nâng mình khóc nia bỏ men thế đây xa sực hà bọt hà mà ta men thế ờ lâu nâng à cana đã xa sa lai trừ sắc xa bị cam mà bọt tiết mình trâu chê mình trâu nhu nhuông mình trâu dây dây nâng nhận nhôm châu mà sắc xa hay một bát bát bên miền tục bàn nè rồi dây miền sa lai bên là chúng cá chê ngôi chiêng này ở miền tiết bạch cứ đường lối cứ đời đường đường sông sa lúng này mền thế nên à có họ lấy nó thì có họ chứ nên à chẳng thăm ở đây chẳng chợt nâng giang mấy bên đâu tỉnh chẳng bên còn tha nó không phết đấy miền vị này tràn miền cà ọp rộm tràn miền đây ta chỉ phết để nó không được bong cô đây cái đại cầu mình bên ban đây thật cô nó về mình chẳng có cho tôi rồi xin mèo thế bị chọc cầu là ta vô lật chọc cầu ta nâng à ấy lúc đến đâu sừng rôm ban là on ấy mền mọc bị chật nó bị nghiêm chẳng đấy cứ mau pi cơ rộp tam thô vị này vô lẽ nâng à chẳng thô vị này nó còn để đâu chỉ cầu lẽ tai ca ấp rôm chật bằng tai em tiệt ca bị cha là na ở khơi tô ở khơi cân để miên tô chân lang ở cả chật nơi nái tớ trong cõi lẽ chia sẻ một chết tớ bạch cầu của bạn đây anh đúng không? Bên đó mình bạch cầu của bạn đây nâng à hãy bây giờ nón xua tiệt xua thà chúc bồi chú rô chìa bàn mơ mục hỏi bọn thầm oi mơ đấy bọn đi lô tớ chú rô tầm mơ hỏi thương mấy tao nâng à bàn bọn thầm cùng dây rô bán đấy bán đấy mền đấy bán đấy mơ từ bố sâu xòm thì mơ youtube xòm lang lờ mền đấy mền rương bật môi nó khát bầy về nhận nhau lục tá nó lục sùng rúm nè dụ hà chia ngay hay sợi sợi em mau chết lột bàn này mình sợi em mỏi mau chết đấy thì lục mình đai lên lom đai lên sợi lục chỉ kêu sa mạt thị tiệt nâng à miên cả mồm chả mùi dột bài mà bật kênh lục ứng rương mên tên á mên tên dàng nát mà chết tham cừu thamà đây thì nâng à đòi vô mò cốt lúc thảo vô tôi sẽ la đó cùng vô mò cốt thế chọn bật kênh tỏ đầy nâng à sẽ tôi với lúc ạch chính của vô tôi với lúc ạch màu tiệt ngay cái màu tiệt lục đình tuần nào còn tới lục thánh đấy, bơm mình tới mình sẽ đáp lục ta vay á, cái đó vay vay tự, nè lục ơi lục nên dùng pot mà vay mến, vay lần bạn pot, vay hay hô tức phân đấy, bên đằng cờ chùa chật, lục ta vay chứ ơi từ tua bắc kinh cái này, lục thường mình bạn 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 mình bắt chập đau mà nát kì, anh nát mòn. Cầm pi ấy thế ai đực đòi cầm pi à nâng à pê vay nâng à niêng na thật bần này chỉ có tại anh đọc bàn vay bần này hơi nâng à chia diêm cung bàn xùm rạch mẹ nhận nhộm chẳng bàn tha if you get no as the answer we can think chia positive meaning. It means next opportunity. Mẹ này. No, mình mẹn bàn đây thả. Tê đi. Mẹn đây thả. Pê nâng bán ngay cả hỏi. Mẹ này. Mẹ này. Nếu nâng chia diêm. Chia diêm hoa, chia diêm tiệt. Đôi việc mẹ thả. Tực hồ rạch rạch. Lên ấy. Sắc thmò snap pi ông vó lên ấy nâng snap chết đó là yu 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 tớ lục kịch cầm pi ấy thế ấy sốc đã ngay sắc bà đổi thả hãy thả bà sà mà sà mụt nè bê bì khọ sà mây bà sà lanh nè ri ấy nâng bóng mình bật tô hê bóng thả rương nâng rương thông ngôn nè vì khâu anh bình năng tự
từ ọt trong mấy bán ta tha cuộc bì môn xùm ra chiên nó ta đạt chiên rương này mình rương thăm mà đạt nhìn nhôm nế nhìn nhôm rương xùm manh bỏ sát lộp chân bà ta bê lộp khô yếc kìm cho chiên xuất mà thả rương năng mình rương ấy bà bác rương với xùm manh sát lộp ta khoa ca xung rung khoa ca bà giác với chỗ anh ta kào năng với lộ bột đấy cô chân nhảy mên ớt rương thăm mà đạt xóa mà rương mình xây chăm bạch nhẹ vào lấy đường nắng nắng à đọc về sập sập tóc ban đọc mán cà cà hơi đọc ngay sớm và đào kia tù vọt đào tù vọt tù bốn và buồn đào mục cành sạ đời chân tứ ta đào mục mà đón đây và buồn đào cà rồi và cạch thôi chọc buồn ú chọc buồn á mà mi đầy mỏ mấy ôn đào rui tê đào mà rui chân ao chỉ cò ôi yêu cò đòi yêu cò thúc ban đào mà sợ tu tớ sòi tớ mong sòi hả khánh chọc bùa hay mấy cò sòi bạn vừa đang thang ta chỉ cò ta ấy chỉ cò ta ấy thôi thôi mình ban tệ nhưng mà rương khăn ông lâu này việc mình ấy khăn chiêng đằng tệ ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់ភិក្ខុទាំងឡាយថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតរោគមិនឃើញសោះឡើយថាតើមានរូបអ្វីដែលគ្របដណ្ដប់ចិត្តបរោះជាងរូបស្ត្រីទោះបីយើងយកគំនូធម្មជាតិស្អីស្អីស្អីក៏ដើម្បីទៅប្រឡំគេតដែលទេអសម្លេងក៏អញ្ចឹងដែរព្រះអង្គថាគ្មានសម្លេងអ្វីឡើយសូម្បីញៀនរបស់តថាគតក៏ពិចារណារោគមិនឃើញថាតើមានសម្លេងអ្វីដែលគ្របដណ្ដប់ចិត្តបរោះជាងសម្លេង สตรีแม่นเด้ดาวក្នុងព្រៃឬស្ត្រីណាស្រ័យវាក់មិនតិចមកងាកមើលតែមកគឺគឺទំនៀងចិត្តរបស់បរិសុទ្ធគឺអញ្ចឹងតែមកបើប្រុសប្រុសស្អែកអីធម្មតាមែនទេហ្នឹងអាក្លិនក៏អញ្ចឹងដែរបងថាពិចារណារោគមិនឃើញទេថាមានក្លិនអ្វីដែលគ្របដណ្ដប់ចិត្តបរិសុទ្ធជាងក្លិន สตรีคลั่นนั้นคือบ้านดอลคลั่นគេតាក់តែងគ្រឿងក្អូបអីនោះណាយើងថាងទឹកអប់ក្អូបឥឡូវយកដបទឹកអប់យកមកឲ្យហិតមកមានន័យអីតើទឹកអប់នោះទៅជាប់ខ្លួនគេបើវាមានន័យមែនអត់មែនមិនសូវដែលថាក្អូបនោះមានន័យអីបើមិនតន់ជាប់លើខ្លួនគេទេវាអត់តន់មានន័យទេមែនអត់មែនគ្រឿងអលង្ការខ្សែកអីក៏ដោយក៏វិលជាអីក៏ដោយនៅ lơ tóc nó vì miên tổ côi côn tư sở lanh chọp chết đó đòi vô tổ đạ tổ vừa xong chết xong chứ mền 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 ớt mền nâng à ruột chết còn chăng nè bọn thá khmien ruột chết ở vây ôi bỏ xa chiêng ruột chết sở trái tế để cổ chết bỏ rõ rồi chiếc nông tí ní đôi chiếc kì thơ mà hô bà ha sẽ chậm chọc ấy chẳng hả ná nâng anh mẹn ấy mẹn ấy nâng à ấy phọt thạp bệ cần chẳng đây khuyên phọt thạp bệ với để cổp đần đọc chật bà rõ chiếc phọt thạp bệ sẽ trầy tì chẳng kào bì ca sừng rùm khuyên bị thịp xe nhìn lao nâng à dồn lẽ nâng à à thơm em mình chỉ bởi thầm mà lỡ thầm mà khôi mình đón lúc xa mai bệnh này mà kịch lúc xa mai bệnh mình khôi trâm mà nó xảy ra rồi nè khám áo cho tàu rùi tiết nè nhìn nhóm anh bây đọc mà đăng này nâng này còn là bệnh nó ọt miên cả xa cho ta còn là bệnh nó bị ọt miên Facebook bị ọt miên bộ phụ sưu bị ọt miên bộ rà miên tại vì rương rương xa manh thầm mà đã nâng à hay lộ khám mến thơm mà nuôi thế chứ mùi mê xa ba có miếng này à thơm à đôi mình đo thân nạn nâng đi mà này dân thơm à lược ngoan ní cơ đoàn tay bằng chạy tha từ nâu chỉ phết ở vây cả đòi phết cổ hoa cả đòi phết chỉ lục xong cả đòi thơm à này dây ní cùng ôi nhiệt nhôm ôi đầm lây mà nuôi cục bụt chẳng ná nhận nhôm tràn tài tranh ấu bài rồi bỏ nhẹ nà mũi đây cái cất thật kia nồng oh tràn tranh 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 mau bị ôi tầm lay mà nút cướp về chuyên cả đó tập về dân sọp mà nút có sọp chưa lột về đây chẳng nhẹ để che bẩn vô dương
phép ổn chá rồi bỏ nền nó cứ miễn tiếp của xóa nông can để dễ cho anh chàng dường bọn tay chất cùng đất cùng toàn ai bình tụ đôi chân can có thà vi vô nông bùa về tích thả bàn để phân hồ khơi các bác nhông cao cùng toàn ai bình tụ dạ lắm nâng à dạ thầm mạch dạ thầm mạch nâng à nâng à bây giờ xong đây là ổ mình mên tại sao bỏ ra tớp chê này dây thế xong bây mà nó bọc ra kia của chê này dây bị là ổ đây mên đấy mà nó hạc rõ mình chăm bay tên nữ của họ thế buộc của ai hạc rõ bán đây đôi tê vào toát nẹ buộc ta tê vào toát nẹ buộc ta cao ca lấy cả vị khọ có chê nẹ buộc đây chân hạc rõ là ổ không mên nó nè thế nếu bế đại bánh chạy bánh nhạc nâng bỏ ra mặt đại bì khả hỏi miên tài cậu sẽ là thỏ mía nâng ạ cậu sẽ là thỏ mía miên tài thua bởi nó thua thọc tiếp cao nâng bốc cổ ná bốc cổ nụ thọc tiếp thua bởi xa cao chú mùi bốc cổ ná bốc cổ nụ cũng của cứ thua tới đại chạy chân này mà nụ ở tư chứ mà nụ lỏ rư có mà nụ á ạ cậu nâng chẳng nâng à chẳng nhận nhôm Phật bỏ đi sát chia thà phơ bòn nâng để dâng về chấm bùa sòng nâng ban chỉ bệ sa ma sam Phật ở dâng phơ tiền chấm bùa sòng cầm ở dâng khổ chật cầm ở dâng khổ chật rồi hốt đào tai bệ sòng bệ ông ở chư một thai chỉ bòn nhật khệt chia sải bòn bệ thà sải mền đam sâu mà cung mề đam sâu mà cung kềm hai tật phơ sải để nẹt chấm cá đam tận năm mùi cung có kềm mình hai thà nẹt chấm cá phơ chấm cá đây tua tai chấm cá nó tràn đám tràn cung chẳng nó không chấm cá để tràn đám tràn cung nó cung miên đám class vật đám class ngóp chỉ thầm mà đà té tu bây giờ đám mà rồi đám ngóp mà phây đám có mình chua thạc hạt này nó sao bài tập đám tiết men đấy tại bây giờ sừng không tại mà đám nó lỗ nó dùng không sợi tại mà đám nó sập tại cô gì ở sập tại kê lui cắt bạt sập tại việc sập tử việc ngóp tử ca để dân sừng không tài lơ chấm ca mùi đám tầm nam mùi đám viên đừng thua ở dân khó chết đôi lơ bọc cồn chẳng ca nói dân sừng không tài lơ bọc cồn mình nè về bọc cồn nâng chung ca mình khó mình ấy tầng bọc cồn nâng chỉ vật tử để họ thà nó không vọt mùi chỉ đặt lan à chỉ mùi được cồn mà ông nó chỉ đặt lan à đo tài lô chỉ vật tử mơ tài lô chỉ đặt nà tiếp cỏ chỉ đấy là đôi việc là hay là hai không chết tầm mỏng sệt thế nâng tuấn sao rư của lục trâu sắc tư, rư của lục năng trư, chôn tổ can sát na đợt tây tư, rư của lục năng thua ở bay khó thùng đồng tư, việt thua ở dương khổ chật khó chật. Tớp ca để dương trâu ở tư chấm bùa song ní. Miên này thả ca vê chấm bùa song rồi bỏ dương ní, cứ song được nông sát na tiếng mùl bần tế. Nẹ để miên sức chương cứ đi côn đại cổng bông thầy cung nông tì ní, chỉ nẹ chát chạy. Năng đôi tu đàm rây căng chẳng. Tu đàm rây căng tư phương nô sọc máy, mình mên chìa ca mà sức rồi bỏ. Và thiên tụ nâng thế. Cứ chỉ cần mà sử dụng bó xa hà ra đàm rịch. Nếu bên nè nô hò, ông nà chì kì lại nâng tới, mình mên bắt tụ nâng thế. Tụ nâng trâu nè thamay làm cắn. Cảm. Dạ lắm. Dạ lắm. Quát đôi khen chân. Đại dân về chùm phù xong nâng. Cứ mình mên ổn tư chùm phù bọc cổ nà mùi thế. Quân tế nâu khăn nông đồng nạ cao đai nè nà cắn cắp vì chỉ sử dụng bó nà nô. Đức bên nít chỉ sử dụng bó đi cùn. Nên chỉ sức bỏ lúc nè xâm rạch. Nếu bê đài trong cõi lúc mình bàn nữ, vì chỉ sức bỏ nè. Thầm mấy. Mình đi thay mình chỉ cần mà sức đạch bục. Có bằng tay, nếu bê đài mình ổng này không cả cực rộng, cứ mình sức chặt chảy cực rộng. Đôi bật thiên tụt chứ. Nên à, bật chăm chân. Nếu bê đài mình cách ca ấy, kì mình chăm bạch một chút, bật chi chôn đô ảm rịch. Vì rồi liền nè chiếng nằm bạch chút tầng ớt. Chút tật tụt mùi đây. Bật tụt nâng đồng nàng ở bật tế kì. Đôi đi con nâu bê này chân. Và xong dân quê và xong ở Tây Tạng Na cốt ấy có bệnh mến bằng thầy lúc chỉ nhẹ xâm rạch nó bên đi. Nè, đó là ổ sức ở nâng tớp, nhẹ khói màu bằng to tớ. Tiệt, dỡ lắm.